פיין, אונז גייען מיר אנהייבן דא, מען גייט לערנען אביסל פרשת לך לך, און דאס וועט זיין בעצם אין די נוסח אזוי ווי מען האט געלערנט לעצטע יאר חומש אביסל, מען האט געלערנט צוזאמען, נישט דא קיין particular direction ווי מען גייט גיין אדער אנקומען, so לאמיר פרובירן צו מ'קען מאכן אביסל sense. אזוי. okay, so די וואך הייבט זיך אן די מעשה פון כלל ישראל, אברהם אבינו, לך לך מארצך וממולדתך ומבית אביך, ס'נעמט ארויס אברהם אבינו פון זיין ווי ער איז אויפגעוואקסן, יא, דאס הייסט מארצך וממולדתך ומבית אביך איז אלעס די זעלבע פלאץ, right? סתם, ס'איז דריי אנדערע נקודות אין די זעלבע פלאץ. so א מענטש ווען ס'איז דא, א מענטש איז צוגעבינדן צו זיין געבורטס פלאץ, מיט אפאר אנדערע מינע bonds און וועגן דעם איז אפלאזן איז דריי עפעקטן אין דריי אנדערע פלעצער. יא so דאס איך זאג דיך יעצט הייב דיך אויף move קיין China. so דאס עפעקט אזוי ערשטנס דו האסט family דארט האסטו נישט קיין family דאס איז בית אביך. נאכדעם דאס איז די די פלאץ וואס דו קענסט די דו קענסט די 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 culture. so יא, ס'איז דא די culture, ס'איז דא די פלאץ ווי דו קענסט, ניין, so די nostalgia איז מולדתך. מולדתך איז די nostalgia, די דאקטער געוואוינט דארט, די דארט שפילט מען basketball, דארט אלע דיינע memories, די גאנצע, די גאנצע, דיין גאנצע לעבן בעצם האסטו געלעבט אין א געוויסע פלאץ. so כ'מיין דאס איז מולדתך, ארצך איז די קולטור. און די גייסט א גאנ, דאס איז בעצם די דריי נקודות דא. anyway, so אברהם אבינו גייט ארויס און אל הארץ אשר אראך. די אייבערשטער געבט אים די ברכות, פיין. יעצט די. די הויכפונקט פון די פרשה בעצם, נאכדעם איז דא גייט קיין מצרים, האט צו טון דארט די ענין וואס האט דארט, נאכדעם לוט, די גאנצע relationship אברהם און לוט דארף מען אמאל follow ען, ס'איז זייער א מאדנע relationship, און כ'מיין די די ווארט וואס איך וואלט גע follow ט, וואס אונז אונז האבן דאך ליב צו follow ען א ווארט אמאל וואס repeat זיך אין זיבן, איז די ווארט רכוש. די ווארט רכוש איז דארט פון אנהייב באגלייט די relationship פון אברהם אבינו מיט לוט ביז אויף זייער א מאדנע אופן. כאילו דאס create די פראבלעם. דאס איז בעצם די סיבה וואס גם לוט הולך את אברהם איז געווען אויכעט, יא וועגן דעם ווערט לוט רייך, און נאכדעם לוט וועגן לוט'ס רכוש צוקריגט ער זיך מיט אברהם, וועגן דעם גייט ער קיין סדום, וועגן דעם ווען ס'איז דא א מלחמה, די מלך איז די אנדערע, די שונאים דארט, נעמען לוט מיט זיין רכוש, אברהם אבינו ראטוועט לוט מיט זיין רכוש, און נאכדעם די מלך סדום, את הנפש ואת הרכוש קח לך, זייער funny. עס דארף א גרויסע ביר, די גאנצע relationship, די ups and downs, again דאס איז נישט עפעס איך וויל ווערן stuck, על כל פנים יעצט, דארף איך האבן א שיעור פאר next יאר אויכעט. נאכדעם איז דא א מלכי צדק, whoever that is, מיט מיט אברהם, אויך זייער אינטערעסאנטע שמועס, ברוך אל עליון, השם אל עליון, okay, אחר הדברים האלה, די ברית בין הבתרים, okay? so, מ'קומט דא צו אחר הדברים האלה, וואס מיינט אחר הדברים האלה סתם? so אחר הדברים האלה בדרך כלל איז רשי שוין מעורר אז ס'מיינט נישט אייביג נאך דאס וואס איז געשען פריער. ס'איז דא א חילוק, רשי וויל זאגן ס'איז דא א חילוק צווישן אחר און אחרי. אחר מיינט directly נאכדעם און related צו וואס איז געשען פארדעם, און אחרי קען מיינען קען מיינען סאך שפעטער. אבער ס'איז סתם, okay fine. so אחר הדברים האלה איז וואס איז געווען מיט אברהם אבינו האט יעצט געוואנען א ריזיגע מלחמה, און בעצם סאך מער פון געווינען א ריזיגע מלחמה, אברהם אבינו האט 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 געטון האט גע shifted זיין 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 position, ביז יעצט איז ער געווען איינער וואס איז דא געקומען און געוואוינט אין א tent ערגעץ, קיינער קען אים נישט, קיינער ווייסט ווער ער איז, מכניס אורח געווען, אריין ארויס, nothing major, דא האט ער זיך אוועק געשטעלט אלס א force to reckon with, און מען רעדט דא פון אסאך, אונז קוקט מיר אן, אברהם אבינו האט ארבעה מלכים ואת החמישה, סוף כל סוף דא איז דא דא געווען א alliance, און אברהם אבינו האט גענומען א זייט, און ס'דא יא ביי כיבוש הארץ איז געווען דא 31 kingdoms, ס'דא אסאך קליינע kingdoms right? so דו דו לייגסט דיך יעצט אין א vulnerable position אז דו ווייסט, בקיצור, אברהם אבינו האט סיבה מורא צו האבן. אחר הדברים האלה, זאגט אים די אייבערשטער, היה דבר השם אל אברהם במחזה לאמור, אל תירא אברהם, אנכי מגן לך שכרך הרבה מאוד. וואס דאס איז זייער א נארמאלע וואוילע statement. די אייבערשטער זאגט okay האב נישט מורא, איך וועל קענען ווען איך אנכי מגן לך, און נישט נאר אנכי מגן לך, נאר שכרך הרבה מאוד אויך. האסט טון א גוטע זאך, האסט טון א מורא'דיגע זאך, ממילא גייסטו באקומען אסאך שכר. און דא איז ווייטער משמע אז עפעס וואס אברהם אבינו האט געטון אז ער האט refused די שכר פון מלך סדום, איז געווען עפעס א מורא'דיגע חשוב'ע זאך, ווייל אברהם אבינו זאגט אים, דו וועסט נישט זאגן אני העשרתי את אברהם. וואס איז נישט זאגן אני העשרתי את אברהם? וואס גייט דיך אן? כ'ווייס נישט, כ'בין נישט קלאר. איז לכאורה קען זיין ווייל אברהם אבינו האט געוואלט אז די אייבערשטער זאל אים רייך מאכן. וואס איז אביסל אינטערעסאנט ווייל אברהם אבינו האט נישט געהאט קיין פראבלעם אז אז פרעה האט אים רייך געמאכט. פארוואס גייט אים אן אז מלך סדום מאכט אים רייך? so איך מיין אפשר so איך וואלט אפשר געזאגט אז די ווארט איז נישט, די ווארט איז געווען מער אז אברהם אבינו האט נישט געוואלט אז מ'זאל זאגן אז ער האט געראטעוועט לוט פאר די געלט. אבער די פראבלעם איז אז דאס איז נישט מדויק אין די ווערטער וואס ער זאגט אן זאלסט נישט זאגן אני העשרתי את אברהם. וואס גייט אים אן ער זאגט אני העשרתי את אברהם? anyway, איז פיין. שכרך הרבה מאוד. איז אברהם אבינו unleashed. ויאמר אברהם, השם אלוקים, מה תתן לי? זאגסט גייסט מיך געבן שכרך הרבה מאוד, מה תתן לי? ואנכי הולך ערירי, בן משק בית דמשק אליעזר. וואס וואס קענסטו מיך געבן? וואס געסטו מיך בכלל? זאגסט מיך שכרך הרבה מאוד. אלע שכר אין די וועלט איז גארנישט ווערט ווילאנג איך האב נישט קיין קינדער, ווייל דעמאלטס ס'איז meaningless. אזוי ווי איינער, יעצט טראכסטו אריין פארוואס נישט? ווילאנג דו לעבסט האסטו געלט. די תירוץ איז ווייל, יא לאמיר זאגן איינער גייט גייט לעבן פאר א שעה, זאגט מען איך גיב דיך א ביליאן דאלער. א ביליאן דאלער, איך לעב א שעה. קען די לעבן וואס איז נישט קיין נצחיות'דיגע לעבן, לעבן וואס איז צייטווייליג, נישט קיין חילוק ווי גוט ס'איז, ס'האט נישט קיין משמעות, ס'האט נישט קיין inherent, איך האב נישט קיין שום הנאה אז דו האסט מיר געגעבן שכר אויב ס'האט נישט אין דעם עפעס א נצחיות, עפעס א, עפעס beyond. איז ממילא דו קענסט מיך גארנישט געבן. זאגסט אז דו געבסט מיך? ס'איז נישט מעגליך. נאכאמאל ויאמר אברהם. וואס איז דער ויאמר אברהם? ער האט דאך נישט אויפגעהערט צו רעדן. ויאמר אברהם, הן לי לא נתת זרע, והנה בן ביתי יורש אותי. יעצט, די ראשונים מוטשענען זיך געפערליך מיט די מיט די repetitious, מיט די redundancy פון די פסוק. ער לייגט absolutely גארנישט צו אין די צווייטע פסוק ווי די ערשטע פסוק. לבי אומר לי אז אברהם, כ'האב דא צוויי מהלכים וואס איך האב נישט געזען. exactly. so איך מיין אז זיכער צוויי מהלכים וואס איך האב נישט געזען אין די מפרשים. so איינס איז נישט אמת, so איך גיי זאגן ערשט אז די תורה apologized פאר אברהם אבינו כאילו. די תורה זאגט, איך וועל דיר זאגן וואס איך געמיינט צו זאגן. יא, אברהם אבינו שרייט צוריק, און מען דארף עס הערן דא. די אייבערשטער זאגט אים, די אייבערשטער קומט בעצם מורא'דיג innocently. די אייבערשטער זאגט, אברהם, וואו איך בין אזוי פרטי, דו זאלסט וויסן, אל תירא אברהם, אנכי מגן לך, שכרך הרבה מאוד. און אברהם אבינו שרייט צוריק, וואס שכרך הרבה מאוד? ווער דארף עס? ווער? ס'איז גארנישט. און דמשק אליעזר סתם ער באליידיגט אויך אליעזר דא אויך, יא? אליעזר עפעס א שייגעץ דא פון איך ווייס נישט ווי, פון דמשק, וואס האב איך מיט אים, וואס דארף איך אים? ער, ער, ער איז מיין איינציגסטע יורש. כן, און די פסוק איז מסביר, וואס אברהם אבינו געמיינט צו זאגן איז, אז הן לי לא נתת זרע, so עכט, די פשט וואס איך וויל יא זאגן איז, אז אברהם אבינו זאגט עס איבער. אברהם אבינו בארואיגט זיך, און אברהם אבינו זאגט כאילו שיינערהייט וואס ער האט originally געזאגט. ער זאגט איבער די זעלבע זאך, נאר ער זאגט עס איידעלער און שענער, און ער איז מסביר וואס ער וויל, ער איז מסביר פארוואס ער רעגט זיך. ער זאגט, הן לי לא נתת זרע, האסט מיר נישט געגעבן קיין קינדער, נישט מה תתן לי. הן לי לא נתת זרע, ובן ביתי יורש אותי. און ממילא איז נישטא קיין שום משמעות וואס שכרך הרבה מאוד. יעצט, עס איז דא דא א פראבלעם. וואס די פראבלעם איז אז די אייבערשטער האט געזאגט פאר אברהם אבינו גייט האבן קינדער. דו גלייבסט נישט? okay, so דאס איז obviously עפעס מען דארף address ן. די אייבערשטער האט קלאר געזאגט אברהם אבינו גייט האבן קינדער. אן א פרשה. אן א פרשה. יעצט לכאורה איז אברהם אבינו, על כל פנים עס איז קלאר דא אברהם אבינו געהאלטן אז at this point גייט עס נישט געשען. ווייל ס'איז אריבער אסאך יאר מסתם זייט דעמאלטס, נישט קלאר אין די פסוקים וויפיל צייט איז אריבער, אבער ס'איז אריבער צייט, ס'איז אריבער גענוג צייט אז אברהם אבינו טראכט אים אויס, האסט מיר דעמאלטס געזאגט איך האב קינדער, עפעס איז געשען אינצווישן, האסט צוריקגעצויגן, כ'ווייס נישט פארוואס. יא, קען זיין ווייל כ'האב געזינדיגט, איז די classic דאס יא, meaning פארוואס טוישט די אייבערשטער זיין mind, בדרך כלל די אייבערשטער טוישט נישט זיין mind, אויב די אייבערשטער טוישט זיין mind, מסתם האב איך זיך געטוישט, פיין, יא דאס איז וואס אלע מפרשים זאגן, וואס חזל זאגן, אז שמא יגרום החטא, דאס איז די idea פון שמא יגרום החטא. so, וואס אברהם אבינו זאגט איז נישט מאכן excuses פאר די אייבערשטער, סא, ס'איז א הכרה, די אייבערשטער האט דעמאלטס געזאגט איך האב קינדער, ווער ווייסט, okay, קען זיין איך deserve עס נישט. יעצט ווען ער זאגט אים אנכי מגן לך שכרך הרבה מאוד, האלט ער אים אפיר אויב אזוי ווי איז די ווי איז די promise, ניין? ס'איז נישט נאר ניין, ס'איז איך דארף עס נישט. טו מיך א טובה איך דארף, אברהם אבינו ווארפט עס צוריק. אזוי ס'איז כאילו מה תתן לי. אויב, פשט אזוי, אויב האסט נאר מיך געגעבן קינדער, איז דעמאלטס קען מען רעדן וועגן שכר, קען מען רעדן וועגן אנדערע זאכן. אויב האסט נישט געגעבן קינדער, איז טו מיר, no thanks, איך דארף עס נישט האבן, עס מיינט גארנישט צו מיך. שכר מיינט גארנישט אויב איך האב נישט קיין קינדער. יעצט, so יגרום החטא, אדער ס'קען זיין דא וואס ליגט אונטער אברהם אבינו'ס טענה איז אז אברהם אבינו די. איז second doubting וואס די אייבערשטער האט אים originally געזאגט ער גייט האבן קינדער. קען זיין די אייבערשטער האט קיינמאל נישט געמיינט צו זאגן ער גייט האבן קינדער. די אייבערשטער האט געמיינט צו זאגן אז ער וועט זיין א אב המון גוים. כדי אז ער וועט זיין, ער וועט האבן א גרויסע, יעצט איי ס'שטייט לזרעך, איך פארשטיי. so ס' ניין ניין ניין, ער טייטשט, ער האט געהאלטן אז די אייבערשטער האט געמיינט צו זאגן אז ער וועט האבן לויט'ס משפחה, whatever אנדערע משפחה, די משפחה ארום, און ער וועט זיין די ראש הזאך. זאגט אבער די אייבערשטער אז אמרתי אנכי הולך ערירי, ובמשק ביתי דמשק אליעזר, און ער איז מסביר, כאילו, בן ביתי יורש אותי, און אויב בן ביתי יורש אותי דארף איך גארנישט. זאגט אים די אייבערשטער, ניין, לא ירשך זה, אשר יצא מעיך יורשך, ויוצא את החוצה, די כוכבים כה יזרעך, והאמין בהשם ויחשבו לו צדקה. פיין. איז אברהם אבינו גלייבט. ויחשבו לו צדקה, און מיר רעדן באלד ווער איז מחשב וואס ווי ווען, okay. פיין, איז די אייבערשטער האט געזאגט ניין, איך זאג קינדער האב איך געמיינט כפשוטו, איז נישט צו שפעט, עס האבן קינדער, און אויב עס האבן קינדער איז נאך אין מאגן לאך, שכח הרבה מאוד, געוואלדיג. פיין. ויאמר אליו השם, ויאמר אליו, די אייבערשטער זאגט אים ווייטער, אני השם זיך מיט זיין, יעצט גיימיר רעדן פון ארץ ישראל. און איך גיי דיך געבן ארץ ישראל, ויאמר השם אלוקים במה אדע כי אירשנה. יעצט איז ווייטער defiant, יא? אברהם אבינו איז אין זייער א defiant mood, יא? okay, איך מיין נישט mood חלילה פאר איינער וואס, איך מיין אז די גאנצע, ער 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 איז, ס'איז דא א militancy דא, יעדע זאך וואס די אייבערשטער זאגט אים challenge ט ער. ס'קען נישט זיין א lack of faith. אה, ס'קען נישט זיין א חסרון אמונה, ווייל דער פסוק האט ווייניגער ווי דריי ווערטער צוריק געזאגט והאמין בהשם. so ס'קען נישט זיין אז אברהם אבינו האט א חסרון אין אמונה. איך וואלט טאקע דאס געזאגט. meaning אויב בדרך כלל ווען איינער challenge ט די אייבערשטער און ער זאגט אים במה אדע, בדרך כלל איז א חסרון אין אמונה. דא קען מען דאס נישט זאגן. so וואס איז עס יא? יעצט חזל זעען דאס אלס אברהם אבינו'ס גרעסטע עבירה מסתם אין זיין לעבן. דאס אז ער האט געזאגט במה אדע כי אירשנה. און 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 מען זעט מען זעט אלע פיוטים שבועות לאמיר זאגן איז דא א פיוט פון די כלה און פארשטייט זיך יעדער מאכט אים נאך איז דא א פיוט אין שבועות וואס רעדט וועגן די תורה און אז די תורה פון בריאת העולם האט געוואלט אראפגיין יעדע דור יעדע מאל די תורה האט געזען א צדיק אויף די וועלט האט געזאגט אה דאס איז מיין מענטש און יעדע מאל דא א שמועס וואס די אייבערשטער זאגט אה נישט דאס נישט דאס איז דיין מענטש קוק יענער האט געטון כך וכך. קיצור ביז משה רבינו, משה רבינו איז שלימות, יא? so אויף יעדעם איינעם, די beauty פון די פיוט איז אז מ'דארף טרעפן א עבירה אויף אדם, נח, אברהם, יצחק, יעקב, יעדער איינער חוץ פון משה רבינו, so מ'דארף טרעפן עבירות, ס'איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע פיוט, ס'איז א template יעצט, דאס אז די כלה טוט עס, און רבי שמעון רבי יצחק דארף מען נאכמאכן, און ר' מאיר שץ, און אלע גרויסע פייטנים גייען דאך, איז יעדער איינער איז טרעפט, עס קומט אויס א challenge, ווי creative וויפיל עבירות קען מען אויפקומען דא פאר פאר די אבות. אבער אברהם אבינו איז עבירה, איז ער געזאגט במה אדע, ער האט געדאוט, ס'איז דא נאך אזא פיוט, יום כיפור, איז דא נאך אזא פיוט, אז הן במלאכיו ישים תהלה, הן בקדושיו לא יאמין, אז אויכעט, אז כאילו אז ער גייט אדורך אלע גרויסע מענטשן דארט including משה מיט אהרן מיט דוד המלך מיט וועם דו ווילסט נישט תשיב'נען, און אז אויב זיי האבן געזינדיגט איז וואס איז מיט אונז? right? איז אויכעט דארט איז דא אזא מין פיוט וואס מ'טרעפט עבירות פאר יעדעם איינעם. anyway, אברהם אבינו'ס עבירה איז דאס אז ער האט געזאגט במה אדע. יעצט די אייב מען זעט אז די אייבערשטער respond ט צו במה אדע, ווייל וואס זאגט ענטפערט אים די אייבערשטער, okay, מאך מיך א א נעם א bunch פון בהמות, שנייד עס אויף, פארשטייט זיך מען קען דא spend ן אסאך צייט, און נאך אברהם נאך נאך אברהם אבינו שטעלט אוועק די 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 גאנצע ברית, יא ער שניידט אויף אלע בהמות, די פייגלעך נישט, די אייער האט אוועק געשיקט, סתם די imagery דא איז א פחד יא, אברהם אבינו שניידט אויף בהמות, און די זון גייט אונטער יא, ס'איז ס'ווערט שפעט, מען פילט, יא דו קענסט פילן די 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 tension, ס'איז געפערליך, ס'איז ס'איז sunset, און אברהם אבינו שניידט אויף בהמות, ער שטייט אליין, ער שניידט אויף בהמות, און די פייגל נישט. צו וויסן אז דרך כורסי ברית איז אזוי צו געווען אין יענע צייטן צו טון. יא פארשטייט זיך, יא sure. און און יעצט קומט א עיט, און אברהם אבינו שיקט אוועק די עיט, און ס'איז וויכטיג פאר די תורה דיך דאס צו זאגן. מאיזה סיבה שהיא, אז ס'איז געקומען א עיט על הפגרים און אברהם אבינו שיקט אוועק די עיט, ער לאזט אים נישט touch ן. אברהם אבינו היט אפ די ברית. ס'איז דא דא א מעמד וואס ס'וויל נתחלל ווערן, כאילו ס'איז דא דא א חילול, און אברהם אבינו protect די, פיין. יעצט ווערט נאכט, און אברהם אבינו שלאפט א תרדמה, וואס זאגט אים דער אייבערשטער? ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם. האסט געפרעגט במה אדע? איך זאג דיך ידוע תדע. ידוע תדע גר זרעך, גלות. און חזל זאגן אז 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 כלל ישראל איז נענש געווארן בגלות וועגן אברהם אבינו געפרעגט במה אדע. so אפשר איז במה אדע נישט ווי דו ווייסט אז ס'גייט זיין, נאר א guarantee אז. אה, so אונז דארף מיר דא, דאס דארפן אונז דא discuss ן. יעצט וואס זאגט ער אים? אז ס'גייט זיין גלות, 400 יאר, און מ'גייט צוריק קומען, דור וישיבי היינו, און פיין. און נאכדעם איז אדורך געגאנגען די שכינה, תנור עשן און לפיד אש, ביום ההוא כרת השם את אברהם ברית לאמור, לזרעך נתתי את הארץ הזאת. און דארט ענדיגט זיך די ברית בין הבתרים. פיין. פאר מ'גייט אביסל מער מעיין זיין ברית בין הבתרים, גיי skip א פרק, פרק י"ז, ויהי אברהם 98 שנה, בן 99 שנים, וירא השם אל אברהם ויאמר אליו, אני אל שדי, אסלח פני והיה שמים. okay. ואתנה בריתי ביני וביניך, וואס איז די ברית? האט דאך שוין געמאכט א ברית, וואס דארף מען נאך א ברית? א funny זאך, ניין? ווי איז דאס? פרק י"ז. תערב עוזך במועד מועד, ויפל אברהם פניו, אני הנה בריתי איתך, וישא אברהם בן גוים, לקרא עוד שמך אברהם, שם אברהם, אברהם בן גוים. ופרייסי עוזך במועד מועד, נתתיך לגוים, לכו מחיי צאי. ס'איז א ברית ביני וביניך ובין זרעך אחריך, דורות עולם די ברית העולם נזכור אדם מיט זרעך אחריך. ער האט שוין געהאט א קינד meanwhile. וואס איז די קינד? שוין געהאט ישמעאל. ערשט וואס so what? so maybe אפשר האט אברהם געמיינט אז דאס איז געווען די ברית אויף ישמעאל. זאגט אים די אייבערשטער א נייע ברית אז עס גייט זיין אויף יצחק. ניין, איך וועל באלד זאגן פארוואס נישט, אבער okay. anyway, דא דא נאך א ברית, און די ברית קומט מיט א מילה. okay. so וואס איז די צוויי ברית'ס? פשוט פשט, יא? וואס איז די צוויי ברית'ס? די צווייטע פאדערט ער something in return, די ערשטע האט ער נישט געפאדערט גארנישט. okay, פיין. מסכים. יעצט. okay. so ס'דא דא אינטערעסאנטע נקודה. עס איז משמע אז ווען אברהם אבינו זאגט נישט במה אדע, אזוי משמע אין די מפרשים, אברהם אבינו זאגט נישט במה אדע, גלות. איז איז וועגן דעם געקומען גלות, יא? ווען אברהם אבינו זאגט ווען נישט במה אדע וואלט עס נישט געשען. ס'איז א עונש פאר אברהם אבינו. יעצט, בוא נגיד, okay? איך בין מסכים מיטצוגיין מיט דעם פאר א second. אבער טראכט אריין, ווען אברהם אבינו זאגט נישט במה אדע, וואלט נישט געווען די ברית בין הבתרים. so טראכט אריין, דו האלטסט אברהם אבינו וואלט מוותר געווען אויף די ברית בין הבתרים? זיכער נישט. right? די ברית בין הבתרים איז א ברית וואס די אייבערשטער איז כורת מיט אברהם אבינו. יעצט מ'דארף אייביג געדענקן אז ווען א ברית וואס די אייבערשטער מאכט מיט אברהם אבינו איז נישט אברהם אבינו מאכט א ברית מיט די אייבערשטער, איז קיינמאל נישט אין גאנץ תנך דא אזא זאך אז א מענטש מאכט א ברית מיט די אייבערשטער. ס'איז במציאות נישט דא אזא זאך. א ברית מאכט די אייבערשטער מיט א מענטש. יא, אייביג גייט עס אזוי. די גרויסע א קעניג נעמט א איינעם אנדערש און ער מאכט מיט אים, ער מאכט מיט אים א ברית. איז די אייבערשטער מאכט א ברית מיט אברהם. יעצט, במה אדע איז ס' sound ט אז במה אדע איז א גרויסע עבירה. אבער איך מיין ס'איז דא א גרויסע יסוד אז אסאך מאל די אייבערשטער לאט די מענטש נעמען די relationship, ער לאט, כביכול די אייבערשטער לאט זיך פירן, יא, דארט ווי דו גייסט מיך נעמען. ווען אברהם אבינו, די אייבערשטער זאגט אים וועסט האבן קינדער, פיין, און וואס זאגט ער אים ווייטער, אשר צריך זאת לרשתה, פיין, אברהם אבינו קען זאגן okay, שכוח, שעווע, no problem, דעם איז, די אייבערשטער האט אים שוין געהאט געזאגט אמאל, און דעמאלטס אברהם אבינו זאגט okay, שכוח, און finish, מצה האט זיך דארט געענדיגט. דא, ס'זעהט אויס אז אברהם אבינו וויל עפעס מער. וואס האט ער אויפגעטון מיט די ברית? אה. What was he looking for? so אברהם אבינו, דאס דאס זאג איך. ס'קען נישט זיין אז דער במה אדע איז געווען א mistake. ווייל קוק די result. די result האט נישט נאר געברענגט גלות. די result האט געברענגט א ברית. so לכאורה אברהם אבינו האט געמיינט, האט געוואלט, האט געוואלט א ברית. דאס איז וואס ער האט געוואלט. במה אדע כי אורישנו איז, so יעצט דארף מען זעהן, מען דארף עס פרובירן צו טרעפן וואס שטייט במה אדע כי אורישנו. וואס זענען די אנדערע options? וואס איז די alternative? לאמיר גיין אזוי. די אייבערשטער זאגט דיך אז דו גייסט האבן, וואס שטייט דא? איך גיי דיך, איך גיי דיך ארץ ישראל. זאגט אים אברהם אבינו במה אדע כי אורישנו, מיט וואס וועל איך וויסן אז איך ירש'ן עס? וואס זאגט אים די אייבערשטער צוריק? ס'איז funny, ווייל די אייבערשטער ענטפערט אים נישט אויף דעם. so מ'דארף כאפן, וואס זאגט אים די אייבערשטער צוריק? ידוע תדע, so ידוע תדע איז זיכער א response צו במה אדע, obviously, זעמיר נישט בלינד, יא? so ידוע תדע איז א response צו במה אדע, אז וואס? אז גייסט זיי זרח בארץ אלהים, ועבדו בני יוסף עמי שנים אחר. וואס האסטו מיך יעצט געזאגט? האסט מיך גארנישט געענטפערט. so לכאורה די עומק. ניין, די ברית, די ברית איז, איך בין מסכים, אבער, אבער די ידוע תדע איז נישט אז איך מאך דיך א ברית אז ס'גייט געשען. ידוע תדע אז ס'גייט זיין גלות. דאס איז די תשובה. דו ווילסט וויסן במה ידע קידושנו, זאג איך דיך דורך גלות. so לכאורה אברהם אבינו פארשטייט אז מענטשן זענען אז מענטשן זענען קאמפלעקס, עס איז דא א גאנצע פאלק פון מענטשן, אברהם אבינו גייט האבן קינדער, אברהם יצחק יעקב זיי גייען האבן אסאך קינדער, זיי גייען ווערן א פאלק, אזוי ווי אזוי ווי די אייבערשטער האט מיר יעצט געזאגט אז מען נוצט אזוי ווי ער גלייבט שוין יעצט יא, והאמין בהשם אז זיינע קינדער גייט ווערן א עם, ס'גייט ווערן אזוי ווי די כוכבים, okay, יעצט אברהם אבינו ווייסט אז עס איז דא מענטשן אזוי ווי כוכבים איז דא problems, יא, so לכאורה איז אברהם אבינו האט מורא אז אז ס'וועט נישט טויגן, און אויב ס'וועט נישט טויגן, און וואס וועט זיין דעמאלטס? איז דעמאלטס איז קען זיין כלל ישראל'ס אחיזה אין ארץ ישראל וועט וואס איז וואס איז די room? ס'איז דא צוויי options לכאורה וואס מ'קען דא וואס אברהם אבינו קען זיין ער קען טראכטן. איינס איז אז כלל ישראל וועט זיין אין ארץ ישראל און זיי זאלן נישט האבן קיין relation מיט די אייבערשטער, כאילו אדער יא אדער נישט. יא די אייבערשטער זאגט אים אז עס טוט ארץ ישראל. פיין. עס טוט ארץ ישראל און וואס וועט זיין אויב כלל ישראל וועט נישט טויגן? איז זאל ווייטער האבן ארץ ישראל. נאר זאל האבן ארץ ישראל אבער finished. ס'איז נישט זיין. נישט זיין עפעס beyond. יא מ'דארף דא פארשטיין ס'איז נישט אברהם אבינו איז א private, אונז דארף מיר צוריק גיין אין יענע פלאץ ווי אברהם אבינו איז א private citizen. און אברהם אבינו איז א יחיד. און נישט קיין אב המון גוים. ער איז א plain ע מענטש וואס האט א relationship, א personal relationship מיט די אייבערשטער און nothing beyond. און וואס אברהם אבינו וויל דא טון איז, אברהם אבינו וויל דאס ברענגען צו די next level, אברהם אבינו וויל זאגן פאר די אייבערשטער איך וויל א commitment פון דיך אז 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 ס'טאקע מיינע קינדער וועלן זיין דא און כאילו ס'וועט זיין אויף א אופן ווי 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 די relationship וועט בלייבן. און איך מיין דאס איז די אויפטו פון גלות. גלות, וואס גלות טוט אויף איז אז די אייבערשטער זאגט אים איך גיי דיך נישט געבן ארץ ישראל יעצט. ס'איז נישט פשט אז די וועג ווי אזוי כלל ישראל גייט, פשט אזוי, אויב כלל ישראל, אויב אברהם יצחק יעקב האבן natural growth, זיי נעמען איבער ארץ ישראל אין א נאטירליכע וועג, פיין, איז דעמאלטס איז דא איז דא א people, אזוי ווי איז דא הונדערטער peoples אין די Near East, איז דא נאך א people, זיי זענען די בני אברהם. פיין. און זיי האבן naturally געוואקסן אין א פלאץ און זיי האבן עס איבערגענומען און זיי האבן ארויסגעשטויסן די previous lords און finished. זיי וואוינען דארט. און לחיים. דארט ענדיגט זיך די מעשה פון כלל ישראל. איז איך וואס גלות טוט אבער אויף אז ער נעמט ס'נעמט זיי ארויס פון דארט. די natural growth פון כלל ישראל איז דווקא נישט אין ארץ ישראל. און וואס דאס וואס דאס create דעמאלטס איז אז מ'גייט קיין ארץ ישראל און די אייבערשטער נעמט זיי אריין אין ארץ ישראל. די אייבערשטער ברענגט דאס איז דאס איז א גאנצע אנדערע relationship וואס כלל ישראל האט מיט ארץ ישראל. ס'איז א relationship וואס קומט מיט די אייבערשטער און די אייבערשטער פירט עס, און ס'איז נישט ס'איז נישט דורך א געוויסע natural situation. און די ברית וואס אברהם אבינו פאדערט פון די אייבערשטער איז אז אז ס'איז נישט דא קיין תירוצים, נישט דא קיין יגרום החטא, ס'איז נישט דא, ס'איז נישט דא גארנישט, ס'גייט געשען, און ס'גייט געשען אויף א אופן ווי די אייבערשטער איז זיין involved. די אייבערשטער דארף זיין, כ'מיין דאס איז די נקודה, ער וויל וויסן, ער וויל די אייבערשטער זאל זיין involved. איז אזוי, איז די אייבערשטער מאכט א ברית, און דאס איז די idea, דאס איז די ערשטע ברית, מ'דארף פארשטיין די משמעות פון די ברית, ס'איז א ברית וואס די אייבערשטער מאכט מיט אברהם אבינו בעצם, און מער פון דעם מיט די קינדער וואס אברהם אבינו האט נאכנישט געהאט. און די אייבערשטער מאכט יעצט א ברית, און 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 א national ברית, אז ער גייט זיי געבן ארץ ישראל, און און די אייבערשטער commit פאר דעם. און גלות איז part פון דעם, דאס מיין איך איז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע, א מורא'דיגע חשוב'ע נקודה, נישט נאר גלות איז א part פון דעם, גלות בעצם איז די בשורה דא, ס'איז די בשורה טובה, די בשורה טובה וואס אברהם אבינו האט געוואלט איז גלות. געבן די תורה איז נאכדעם נאך א consequence אדער דאס איז געווען א גאנץ אנדערע פלאן? so, דא נישט דא קיין תורה. דא נישט דא קיין שום מצוות און עבירות. ניין ס'איז זיכער האט א שייכות און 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 ס'איז א חלק פון די process אבער דא דא איז זייער אינטערעסאנט דא. די גאנצע ברית, by the way, דאס איז רשי מעורר, אז דא דא צוויי זאכן אין דער פרשה. די ערשטע חלק פון דער פרשה רעדט וועגן האבן קינדער. און אויף דעם האט אברהם אבינו נישט געבעטן קיין אות, ער דארף נישט קיין אות אויף דעם, ער גלייבט. והאמין בהשם. ירושת הארץ האט ער געדארפט א ברית. פארוואס ירושת הארץ דארף ער א ברית? ווייל ווייל יעצט ער האט שוין פעסטגעשטעלט די אייבערשטער האט אים געזאגט אז okay, דו גייסט, דו ביסט בסדר, דו גייסט האבן קינדער, ס'האט נישט וואס צו doubt ן די אייבערשטער. יעצט דאס אז לזרעך, אז אז איך גיי דיך געבן ארץ ישראל און ס'גייט זיין, און ס'גייט עכט געשען, און ס'איז נישטא קיין יגרום החטא און דאס איז פשט אזוי, במה אדע כי אורישנה, ווי אזוי גייט עס געשען? אויב ס'גייט געשען ביי מיך, ווייל די אייבערשטער זאגט אים ס'גייט געשען צו אים, לתת לך את הארץ הזאת לרשתה. במה אדע כי אורישנה. במה אדע כי אורישנה קען, כ'מיין ס'קען מיינען, ס'איז נישט כאילו וויאזוי ווייס איך אז ס'גייט געשען, ס'איז ווי אזוי גייט עס געשען. ווי אזוי גייט עס געשען. און די אייבערשטער זאגט אים ס'גייט געשען דורך גלות. Okay. און דאס איז די ברית. די ברית איז, די ברית איז אז, אז, וואס איז די idea פון די ברית? וואס איז די idea פון א ברית? מען נוצט, עס איז דא דא צוויי ברית'עס די וואך, וואס איז די idea פון א ברית? so מען דארף טראכטן פון, פון די most basic משל וואס מען האט פאר דעם איז marriage. so וואס געשעט ביי א חתונה? וואס איז פארדעם וואס איז נאכדעם? וואס האט זיך געטוישט? פארדעם איז אזוי, צוויי מענטשן, מען האט זיך זייער ליב, פיין, ס'איז מורא'דיג, אלץ איז גוט, אלץ איז געוואלדיג, יעצט, פיין, יעצט, וואס איז אויב איך האב א שלעכטע טאג, דו האסט א שלעכטע טאג, פיין, איך גיי מיין וועג, דו גייסט דיין וועג, ווייל סוף כל סוף, די איינציגסטע זאך וואס וואס ברענגט אונז צוזאמען, איז דאס אז אונז וויל מיר יעצט זיין צוזאמען, ווייל אונז זעמיר גוט איינער פארן צווייטן. נישטא קיין שום סיבה אז ווען דו גייסט מיך אויף די נערוון, זאל איך דיך נישט אפלאזן. ווייל וואס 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 איז די bond? א ברית מיינט אז אונז דארף מיר זיך סובל זיין ווען אונז גייען מיר זיך אויף די נערוון. יעצט אוודאי קיינער מאכט נישט א ברית ווייל ער וויל האבן א relation מיט איינער וואס גייט אים אויף די נערוון. יא, הא גופא די נקודה. די נקודה איז איך מאך א ברית מיט איינעם וואס איך האב זייער ליב, און די ברית איז אז אפילו ווען יענער גייט מיך אויף די נערוון, גיי איך אים נישט אפלאזן. ווייל איך פארשטיי אז overall איז דא דא סאך מער וואס אונז זעהן מיר גוטס איינער דעם צווייטן ווי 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 די other way around. די ברית וואס די אייבערשטער פארט פון אברהם אבינו איז אוודאי יעצט האבן אונז א מורא'דיגע mutual גוטע relationship. איך בין גוט צו דיך, דו ביסט גוט צו מיך, אוודאי איך האב דיך מורא'דיג ליב, דו האסט מיך ליב, ס'איז אלעס געוואלדיג. איך גיי האבן קינדער וואס גייען זיך גיין אויף די נערוון. so איך וויל יעצט מאכן א ברית, און א ברית מיינט איך וויל זאלסט commit ן, מען זאל כאילו finished און that's it, און דו commit סט אז די מעשה הייבט זיך נישט אן און ענדיגט זיך נישט נאר מיט מיך און מיינע קינדער וואס גייען זיין צדיקים, נאר בעצם אז דו גייסט ס'גייט זיין א ירושת הארץ אפילו פאר רשעים. No backsies. No backsies. און דאס דאס איז ווען א ברית איז necessary. און און וואס דאס טוט בעצם איז אז ס'קאמפליטלי transform ט די relationship אויף א גוטע טאג, נישט נאר אויף א שלעכטע טאג. וואס די ברית טוט אז ס'טרענספארמט די relationship אויף א גוטע טאג. אז ס'איז נישט פשט אז איך בין נאר יענץ זעמיר אונז פארברענגען נאר צוזאמען ווייל אונז זעמיר גוטע friends. אונז פארברענגען יעצט צוזאמען ווייל אונז זעמיר איינס און און איך קען נישט גיין ערגעץ אנדערש. דאס האט אברהם אבינו אויפגעטון מיטן זאגן במה אדע כי אורישנה. במה אדע כי אורישנה ווייל אפשר האבן קינדער רשעים, אפשר וועסטו זאגן שמא יגרום החטא, און אפשר וועט זיך די מעשה ענדיגן. זאגט די אייבערשטער ניין, אז ס'וועט טאקע זיין א פרא, עס איז דא א process פון גלות, און די process פון גלות איז אז אויב ס'וועט נישט טויגן, וועט מען ארויסשטויסן דיינע קינדער, און זיי זאלן תשובה טון, again, די גרעסטע השגחה פרטית וואס כלל ישראל האט, איז די גאנצע מעשה פון גלות, ווייל די מעשה פון גלות מיינט אז די אייבערשטער האלט די פינגער אויף די פולס פון די אידן אין ארץ ישראל, און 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 okay, אויב מען איז גוט איז מען גוט, און אויב מען איז נישט גוט קען מען דיך ארויסשטויסן, און די פלאן איז, און ווען דו ביסט אין גלות, למעשה ולגאלתם ולכלותם, איך וועל זיי צוריק ברענגען, נאך נאך לאנגע צייטן וועל איך זיי צוריק ברענגען. און דאס איז די idea, די idea איז אז אז די אייבערשטער דאגה'ט אז די קינדער פון אברהם אבינו זאלן זיין אין ארץ ישראל, און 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 ס'איז דא א סיסטעם, ס'איז דא א עפעס אין פלאץ וואס געשעט ווען מען ס'טויג נישט, און דאס און דאס דאס האט מען נישט געדארפט טראכטן ביז יעצט, ווייל ביז יעצט אויב ס'טויג נישט check איך ארויס, דאס כאפט מען נישט, דאס כאפט מען נישט, פאר די ברית בין הבתרים איז די אייבערשטער געקענט אהיימגיין און אברהם געקענט אהיימגיין, ביידע האבן געקענט אפהאקן די relationship. און דאס completely טוישט זיך בברית בין הבתרים. so די אייבערשטער commit צו ארץ ישראל, צו געבן ארץ ישראל פאר אידן אפילו ווען ס'טויג נישט, און די responsible זאך פאר דעם איז, אז מען דארף נעמען אין חשבון א שלעכטע טאג, יא, meaning אזוי, אויב איך מאך א ברית מיט דיך אז אונז commit ן וואס מען גייט טון אויף א שלעכטע טאג, אז אונז גיימער בלייבן שותפים, אונז גיימער בלייבן אלע דאס, יעצט וואס איז טאקע די פלאן אויף א שלעכטע טאג? אויב דו פלאנסט נישט פאר דעם ביסטו נישט ערנסט, ווייל דעמאלטס. טראכסטו דאך נאר פון יעצט, יא אזוי ווי א חתן, ער דארף נישט קיין חתן דארף נישט קיין חתן, דאס ווייל זיין כלה איז דאך די בעסטע, יא, דאס איז א מורא'דיגע זאך, א מורא'דיגע נקודה, האסט אמאל געזען? איך האב עס שוין געזען אפאר מאל, די אלע books זענען נישט נוגע פאר מיר, וואס געהערט עטליכע חתנים, יא, די אלע books זענען נישט פאר מיר, פארוואס? ווייל ניין, איך ווייס, איך קען איר, ס'איז נישט נוגע, מאך ווייטער אויף מלבי שפעטער, איז. יעצט, דאס איז די פראבלעם, די פראבלעם איז אז דו ביסט נישט ערנסט. אויב דו באמת טראכסט נישט ווי אזוי דו גייסט react ן אין א טאג וואס ס'טויג נישט און דו ביסט נישט אין די mood, איז האסטו טאקע נישט געמאכט א ברית אויף דעם אופן, וועגן דעם זאגט די אייבערשטער איך האב א פלאן וואס גייט געשען. גלות איז part פון די פלאן פון געבן כלל ישראל ארץ ישראל. part פון די פלאן פון געבן כלל ישראל ארץ ישראל איז וואס טו איך ווען די מצב טויג נישט, ווייס איך טו איך שטויס זיי ארויס. און איך וועל זיי צוריק נעמען און עס וועט זיין השגחה פרטית אין גלות, ווייל דארפסט פארשטיין די fact אז כלל ישראל 400 יאר נישט אין ארץ ישראל, און די אייבערשטער איז חישב את הקץ, ברוך שומר הבטחתו לישראל, אין לך השגחה פרטית גדולה מזו, און און פיין. so איין מינוט, דאס איז די ברית בין הבתרים. okay, דאס איז די ברית בין הבתרים. סאו מ'קען נישט breach ן די ברית? און כלל ישראל גייט אין גלות איז נישט ווייל מ'האט געבראכן די ברית, so גייט זיך פון דא? יא, so ס'איז דא די, מ'קען עס אנקוקן אזוי, און ס'איז זיכער דא אזא, ס'איז זיכער דא אזא אזא פערספעקטיוו, און ס'איז דא א געוויסע, okay, אבער ס'איז אויך דא, איי איי ספר כריתות עמכם אשר שלחתיהו, האט די אייבערשטער געזאגט פארקערט, כ'האב ענק נישט געגעט, ווייז מיך די גט, כ'בין קיין. ס'דא ביידע זייטן. אויך איז דא נאך א ברית וואס מ'איז mainly עוסק אין יענע ברית, לכאורה די הר סיני. יא דאס איז נאך א ברית. איין מינוט, אונז האבן נאך א ברית די וואכעדיגע פרשה האבן מיר נאך א ברית. פיין. איז דאס די ברית בין הבתרים? למעשה די מצרימ'דיגע גלות איז געווען ממש דאס, די אידן זענען געווען מ"ט שערי טומאה, ממש אין די bottom, און האט זיך פון דארט ארויסגעשלעפט. יא. אזוי איז מבואר אין הושע. יא. משה יטרח בשעת די זאגט משה בשעת זיין ווי שטייט אין די פסוקים. אין הושע פרק ב' שטייט עס. זאל מען גיין מ"ט שערי טומאה. אין יחזקאל פרק ט"ז און פרק כ"ב אויך. איז איין שם שם. איז גייען מיר אזוי. איז איז יעצט איז די ברית מילה. איז אלע געפונען ווי היה טמא. ואתנה בריתי ביני וביניך וארבה אותך במאוד מאוד. so גיימיר צוריק צו אנהייב פון די ברית בין הבתרים, וואס דארט זעהן מיר אז דא צוויי סוגיות וואס overlap ן, וועגן ס'איז אזוי ס'איז אזוי confusing, ס'איז אזויפיל הבטחות וואס די אייבערשטער זאגט און ברית איז נישט, ס'איז דא צוויי זאכן וואס overlap ן, on the one hand איז דא די ברכה אז ער גייט האבן קינדער, און אסאך קינדער, און נאכדעם איז דא ירושת הארץ, דאס זענען צוויי separate סוגיות, independent סוגיות כמעט, ס'איז דא צוויי עקסטערע סוגיות. so פריער האבן אונז געזען אזוי, די אייבערשטער האט געזאגט עס האבן קינדער, און אברהם אבינו האט געהאט, די אייבערשטער האט געזאגט אנכי מגן לך שכרך הרבה מאוד, און אויף דעם זאגט אברהם אבינו צוריק מה תתן לי, און די אייבערשטער זאגט אים ניין, איך זאג דיך ס'וועט זיין דיך, don't worry, נישט דא קיין יקרא מחט, נישט דא קיין גארנישט, והאמין בהשם. אגב, ווען allude ט מען צו די conversation פון די אייבערשטער און אברהם אבינו? יעדן טאג ביים דאווענען. מען quote ט א תפילה פון נחמיה, וואס שטייט דארט? אתה ה' אשר בחרת באברהם, והוצאתו מאור כשדים, אני ה' אשר קוק ביי די ברית בין הבתרים. exactly, ומצאת את לבבי נאמן לפניך, שטייט ווי? והאמין ב, ומצאת את לבבו נאמן לפניך, והאמין בהשם ויחשבה לו צדקה, וכרת עמו הברית, די ברית בין הבתרים. לא תרץ הכנעני, ס'איז נישט די ברית מילה וואס מ'זאגט ביי א ברית וכרת עמו הברית. ס'איז נישט קיין שייכות, ווייל די ברית מילה רעדט נישט, איז נישט לכאורה, דאס וויל איך יעצט, עכברים זענען דפוק, די וכרת עמו הברית לא תרץ הכנעני איז אויף די דאס. איז די ברית בין הבתרים. ותקם את דבריך איז ברוך שם רב זכותו לישראל. יא? ותקם את דבריך צדיק גדול. איז אויף יא. על כל פנים יעצט דא, וואס איז די נושא פון די ברית? so די ברית בין הבתרים איז אויף ירושת הארץ. ביום ההוא יקרא שם את הברית אז איך גיי דיך געבן ארץ ישראל. במה אדע כי אירשנה, דאס איז געווען די שאלה, ידוע תדע איז די תירוץ אויף ארץ ישראל, דאס איז אלץ די גאנצע ברית אויף ירושת הארץ. די נושא דא פון ברית מילה, וואס איז די נושא דא? ואתנה בריתי ביני וביניך וארבה אותך במאוד מאוד. ויפל אברהם פנים אל והנה ברזי איתך ויסעו לאב המון גוים, ולא כשם כאברהם משך ואומרים כי אב המון גוים, והפרייסי עושך במאוד מאוד, ושתיכו לגוים, מלוך מוכי יצאי, וכמו עשי בריסי ביני בניך ובזרעך אחריך לדורות לדורותם ולברסונים ליזכו לזרעך אחריך. ביז דא האט ער נישט דערמאנט קיין ווארט וועגן ירושת הארץ. א ברית מיט דאס מיט דאס און גארנישט. ער זאגט דא איין פסוק ונתתי לך זרעך רעך זרע זרעך זרע זרע ווי זיי זענען און נאכדעם זאגט ער אים, איז נאכדעם זאגט ער ירושת הארץ, און נאכדעם זאגט ער okay, ואתה את בריתי תשמור, און דיינע קינדער, זאת בריתי די ברית מילה. איך מיין אז די ברית איז פשוט האט גארנישט צו טון מיט ירושת הארץ. ווייל ירושת הארץ איז שוין געווען א ברית. די ברית בין הבתרים איז געווען אויף ירושת הארץ. און בכלל, קוק אויף די גאנצע צורה פון די ברית, וואס ער זאגט אים פארדעם, די גאנצע נזר, ער רעדט נישט דא וועגן ירושת הארץ, די ברית המילה איז נישט אויף ירושת הארץ. די ברית מילה איז אויף די אנדערע נקודה וואס וואס preoccupied אברהם אבינו אזויפיל, און דאס איז די אז ער גייט האבן קינדער. וארבה אותך מאד מאד והפריתי אותך, אב המון גוים נתתיך, וממון מלכים ממך יצאו, דאס איז די די ברית מילה האט צו טון מיט די די מיט מיט די ברכת הזרע. יעצט יענע קינדער וואס אונז האנדלען וועגן, און יענע קינדער וואס דארט איז דא א ברית מילה, יענע קינדער וועט זיין ארץ ישראל, און יענע ברית עיין שם וואס מען האט שוין געהאנדלט יענע ברית, אבער די ברית מילה האט נישט מיט ארץ ישראל גארנישט. אזוי איז מדויק אין די פסוקים. יעצט וואס איז די נקודה? איז די נקודה לכאורה איז אז די די so מ'קען זאגן אזוי בעצם, די ברית בין הבתרים איז די איז די national ברית כמעט וואס די אייבערשטער האט מיט כלל ישראל, מצד די דאס אז די אייבערשטער איז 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 אלהי הארץ, און דאס אז אז כלל ישראל אין ארץ ישראל דינט די אייבערשטער און וואוינט אין ארץ ישראל, און זיי האבן א לאנד וואס די אייבערשטער האט זיי געגעבן און זיי וואוינען דארט און די אייבערשטער משגיח אויף זיי אין ארץ ישראל, דאס איז די ברית בין הבתרים. די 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 ברית מילה איז איז די איז דאס אז די אייבערשטער ווערט כאילו נעמט וויל א relationship, יא, אין די ברית בין הבתרים איז נישטא קיין מצוות און עבירות, נישטא גארנישט. ברית בין הבתרים איז אז די אייבערשטער זאגט אז דו פרעגסט וואס איז דער פרייז כלל ישראל באצאלט, כלל ישראל באצאלט גלות. מיניג ס'איז דא עפעס וואס ביידע געבן, די אייבערשטער געבט ארץ ישראל, און די אייבערשטער געבט ארץ ישראל, און כלל ישראל כאילו איז מקבל אויף זיך, איך בין זיכער ווי חזל לערנען די פרשה דארט, צו גיין אין גלות ווען זיי טויגן נישט. ס'שטייט נישט דארט גראדע ס'האט צוטון מיט צו זיי טויגן אדער נישט, ס'האט גראדע מער צוטון מיט צו די גוים טויגן, לשלום עוון האמורי עדינו. על כל פנים, אבער דא איז די נקודה איז אז ס'איז דא א ברית, וואס איז דער ברית? והקימותי את בריתי ביני וביניך ובין זרעך אחריך לדורות עולם, דער ברית עולם, להיות לך לאלהים ולזרעך אחריך, אז איך גיי זיין לאלהים פאר ענק. און איך וועל care נעמען פון דיך, און איך וועל משגיח זיין אויף ענק, און איך וועל נאכקוקן אלע ענקערע צרכים, און איך וועל נעמען responsibility פאר ענק. ס'איז דא א גאנצע וועלט מיט גוים, מיט יעדעם איינעם, אבער אברהם אבינו'ס קינדער, איך גיי personally נעמען responsibility פאר זיי. און וואס דארף אברהם אבינו טון פאר דעם? ואתה את בריתי תשמור. אז דו וועסט מאכן א ברית מילה, יעצט פארשטייט זיך די ברית מילה איז נישט די point, די ברית מילה איז נישט די נקודה מיט וואס דעם האט א איד א relation מיט די אייבערשטער, ס'איז אז מיט דעם אז א איד מאכט א ברית מילה, יא וואס שטייט דא אין די פסוקים, דאס האבן מיר אויסגערעדט לעצטע יאר אויכעט, אז אז מיט דעם אז א איד מאכט א ברית מילה איז דאס א אות ברית, ונמלתם והיו לאות ברית ביני וביניכם, אזוי ווי תפילין איז א אות, וואס איז די אות פון תפילין? די אות פון תפילין איז אז מען זעט עס, מען טראכט פון די אייבערשטער, מען טראכט פון יציאת מצרים, פון whatever ס'שטייט אין די תפילין, פון שמע ישראל, פון יציאת מצרים. שבת איז א ברית, ציצית איז א אות מיין איך צו זאגן, יא, מען זעט וראיתם אותו וזכרתם, so איינער האט א ברית מילה, יעצט די ברית מילה seared אריין אין א מענטש, so ס'איז עפעס וואס וואס פארשטייט זיך ער פילט מער, ער זעט מער, ס'איז א tattoo, right? so די idea פון א ברית איז אז וואס דו העסט טון איז אז דו העסט מאכן א ברית מילה אויף זיך און די ברית מילה זאגט אז ענק אלס א people זענען צוגעבינדן צו די אייבערשטער און זיי דינען די אייבערשטער און אויב אז און דאס דאס איז וואס מען טוט דא אויף. וואס מען טוט דא אויף איז אז נישט נאר איז דא א national ברית אין ארץ ישראל און מען וואוינט אין ארץ ישראל און ס'איז דא א געוויסע הנהגה וואס די אייבערשטער האט מיט כלל ישראל אז ער נעמט זיי אין גלות ער נעמט זיי אריין ער נעמט זיי ארויס און ultimately די אייבערשטער commit אז ארץ ישראל וועט גיין נאר פאר אברהם אבינו'ס קינדער אבער חוץ פון דעם איז יעדע איד פריוואט זאגט די אייבערשטער אז איך וועל זיין זיין גאט און ער וועט זיין און ער וועט זיין מיינס אן עבד. ואתה את בריתי תשמור אז יעדער איינער מאכט א ברית מילה, און דורך דעם דאס איז א אות ברית אז יעדער איינער וועט כסדר געדענקן פאר וועם ער באלאנגט און וואס ער דארף טון, און אזוי יעדע איד האט א relation מיט די אייבערשטער, און מיט דעם בעצם extend די relation וואס די אייבערשטער האט מיט אברהם אבינו צו אלע פון אברהם אבינו'ס קינדער, אז די relation וואס די אייבערשטער האט מיט אברהם אבינו כאילו אן א commitment, אפטער, יא originally, איז. ווי אזוי continue ט מען דאס? ווי אזוי continue ט מען אויב ס'גייט זיין אזויפיל קינדער וואס גייען נישט אלע זיין אברהם אבינו? איז אויב מ'מאכט א ברית, און מ'מאכט א ברית און אייבערשטער commit און כלל ישראל commit און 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 פיין, דאס איז די ברית מילה. ברית מילה האט נישט קיין שייכות מיט ברית בין הבתרים, ס'איז ממש אויף zero zero שייכות, זיי זיי address ן צוויי אנדערע נקודות. דאס address ט די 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 ארץ, דאס address ט די קינדער, און און דאס address ט די national נקודה פון כלל ישראל, די national state פון כלל ישראל, און דאס address ט די personal relationship וואס יעדער איד האט מיט די אייבערשטער. by the way א fascinating שאלה, וואס איך ווייס נישט אויב מ'האט אמאל גערעדט, אבער וואס איז מיט די פרויען, פארוואס האבן זיי נישט קיין ברית מילה? און so כ'האב אסאך געטראכט דערפון. זיי האבן נישט קיין ערלה to begin with. ניין איך רעד אבער וואס איז פשט זיי האבן נישט קיין. ס'איז דער אות. ס'איז נישטא קיין אות. so די אמת איז ס'איז אזוי. ס'איז דא א פשוט'ע ת. די ערשטע זאך איז ס'באדערט אז קיינער רעדט נישט דערפון. right? so ס'איז אזא קשיא וואס די ראשונים זענען נישט געבאדערט ביי. יעצט אזוי. די פשוט'ע טעם איז ווייל ווער האט זיי געפרעגט? מ'טאר נישט זאגן הויעך אבער די נקודה איז אז די וואס די זכרים זענען די וואס מאכן די decisions, און זיי זענען די וואס נעמען responsibility פאר זייערע משפחות, און דאס וואס מען מאכט אפ ביי אים אינדערהיים דאס גייט זיין, און ממילא דארף פונקט נישט פרעגן אויב אין די שטוב איז דא א ברית, און אויב די, פיין. דאס איז איך מיין די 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 natural דאס. איך האב געזען בכור שור, יא, איך זאג דיר שוין, דא א ראשון, די בכור שור האב איך געזען פרעגט די קשיא, וואס איז מיט א ברית פאר פרויען? זאגט ער דם נידות איז די ברית וואס פרויען האבן, ס'איז ממש א fascinating זאך, אז אונז איז ממש ס'קארעספאנד צו די ברית מילה, right? so ס'איז דא, for whatever reason איז וויכטיג אז די ברית מילה זאל זיין related, יא, by the way ס'איז מורא'דיג poetic, חוץ פון אלע טעמים וואס די ראשונים געבן אז צו ס'האט יא מיט תאווה נישט מיט תאווה, וואס איז צריך עיון בפני עצמו, אבער אבער איך מיין אז די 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 beauty פון די פון אין די פרשה דא איז אז די ברית מילה איז related צו די ברכת הזרע. די אייבערשטער זאגט אים אזוי, ואפרה, ס'גייט זיין א ריבוי, יא וואס איז די context? די context איז דווקא אז די ברית מילה איז א חלק פון די פון די ברית וואס די אייבערשטער מאכט מיט די קינדער פון אברהם אבינו וואס ער האט נאכנישט געהאט. יא, יצחק ווערט נאר געבוירן נאכדעם, נאכדעם וואס אברהם אבינו האט א ברית. און ס'איז עס אנך דמרי ווי עשמים, און איך וועל, ס'וועט זיין א ריבוי, און דאס, די ברית איז דארט. ס'איז דא כאילו א געוויסע משמעות אז אז יעדע איד ווען ער האט קינדער ברענגט ער אריין קינדער שוין אין די ברית וואס ער האט. יא, ס'איז דא א סיבה, די ברית וואלט געקענט זיין anyway, יא די אייבערשטער האט געקענט, ס'איז דא, ס'איז דווקא האט צו טון דווקא מיט די perpetuation פון פון אז מען ברענגט אריין דורך די ברית ברענגט מען אריין יעדע יעדער איינער, וועגן דעם איז זייער שיין בכור שור'ס נקודה אז ס'האט צו טון מיט דם נידה. אז ס'איז דווקא דא א חשבון וואס האט סיי מיט די מאן און סיי מיט די פרוי, ביידע האבן אז ס'דארף זיין בקדושה ובטהרה, און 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 מ'איז conscious וועגן דעם אז מ'ברענגט אריין א קינד אין א געוויסע setting. און יענץ איז די ברית, די ברית דארף דווקא זיין דארט. כ'מיין ס'איז א fascinating point. Anyway, פיין. ווי זעמער איז דא? פיין. איז על כל פנים, איז אזוי ווי איך האב געזאגט, איך commit נישט צו מאכן צופיל sense. איך האב קיינמאל נישט געמאכט די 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 דאס. אבער פיין. איז יעצט, תן לחכם ויחכם עוד, קוקטס אריין אין די חומש, לערן אדורך די פרשת ברית בין הבתרים, לערן אדורך די פרשת ברית מילה, צעטייל עס אין די צוויי general סוגיות, קען זיין ס'האט אפילו מיט דעם וואס די אייבערשטער זאגט פאר אברהם אבינו לך לך מארצך וממולדתך מבית אביך, און די אייבערשטער דארף אים create ן א נייע ארצך מולדתך מבית אביך. so די ארצך איז די ברכת הארץ, די בית אביך I guess איז די relationship א קינד מיט זיין טאטע דאס איז די ברכת הזרע, וואס איז די מולדתך? קען זיין דאס איז די, קען זיין דאס איז די בן משק ביתי, וואס איך ווייס נישט, רבי יש לעיין בזה. Anyway, לאמיר גיין אזוי.